Tipra motha khlai hnei rabar bagan tankha 45 Kamalpur durai samrai kamini akhuk Madan Mohan Tebormani pati mungo thangrei naikha Kamalpur yesni police tei 45 Kamalpur Tipra mothani ungui batainai Mary Deborma Apa to wansuman de sogar brok de manman bore bahing hata nini কোনো সন্দেহ মাইকানা গিনি বড়ক মুম্বাই শত্রু তো কেউ খানা শত্রু তো আংখানি যে বুইখান নকু মানতা তাবু নিনি ক্ষতি রক মানে আবু বসু রক না টোটাল ও বাহাই 35 টা রক বাই খেতা তামফাই জায়গা dalai khano kha kham sere sere oro tini phung aimani simi kaisa khobor manmani bagui tungma phaika durai samrai oro kaisa bagan chini Tipra mothani warriors borno bini bagan tankha belai korap baikhe rawui suruk suruk khlaiui oro prai 30-35 tani moto buphang tankha jata chini mokol bwskango chungtabu nuk phaika ke belai khano kha khamo ang koinani muchungo o area durai samrai sorani area ni borok rokno oro kuno chung wanjui Tipra hnoi chini oro kuno communal feelings chini phainani kirei tan bagai hinba chini Tiprasa area o kebo phaiya konoi wanjui bosongni borok phai chini bagan tan phaya nong hnoi chung amo poito chaya tamani bagai hinba amo chungbai chungni shotruta mise chini bisingo tabuk Tiprasa je BJP khlai tonglai rokno ang koinani muchungo chung o bagan khlai thani o busuk jorate kosto ongkhana o hapung hatai kasaui chung tini oro phaiui robar chara tubui chung oro kaiui tini asuk buphang khlaika veganship kailaikha aboni yagulo tini chung oba tanoi khibika bakha belai khene riogo ang koinani muchungo takhuk tai bukhuk songno norok communi rajnoitik khlai tongphano chini je Tipra mothani je bo khoroksa active worker hisabe bo tini samung khlai tongphaika bo poila joining khlai phruno dibini robar phangnoi rajak kha tanja kha hanai chung tabu oro spot phai khnawi mankha tai tini ni salo haino hai amo 2-3 din nang khna tanmani buphang borok bagano sopai malia tini phai phungni simi nugoi tabuk sujara chung oro sokpaikha aboni bagaino ang joto Tiprasa takhuk tai bukhuk rokno ang koinani muchungo chung kosto khlaiui chini kamai ni bisingtui khlaiui chung tini aro chung bagan toyari khlaimani o bagan rokno ta soklaidi hor ta rilaidi ta tanlaidi karon nini borokni khoroksani bagan nosto ongkhangkai nini ani nosto ongmani soman ang asungno koinani muchungo o area ni borok rokno jotono kha kufur bai tonglainani bagui chung chaitok lainani nangnai chung chini kaham chini Tiprasani thinangni kahamni bagui chung wansuklaina nangnai tanjanani bumung be bagan malikni bumung tanjaknai bagan tanjaknai chini takhungni bumung kha Madan Mohan Deborma o area hanke area durai samrai bini para hinkai durayo o kaimai area khobjago এটা ওই মেশিন দিয়ে কাটছে পুরো মোটান কি হতা তেহে তিনি ফুটান সকা Mía hỏi nấu sầu nó sẵn rồi đi đi nấu phần nào Còn cắm nó cũng bulai thì gì cũng sẽ gần cái bulai nó làm. Bây giờ bulai nó làm, nó tắc lại cái này. Ông nhớ không cắm nó.
bakso diu di tong yang bakso tang phai kan বস্তু বুফাং জমি আৰু তানখাটো কাই মানে কিয়া কেঁচা খাই বিছা বিছা কমতে Ni no, but tomorrow we will laugh. Kumunik yang apa? Kaimai.